father, there's a side to me you don't know. Different to the child with the smiling photos. Made some decisions, some wrong, some right. Now strangers for my number when I'm sleeping. Et see on siis järgmine koop, mingi filtration, mingi asja jätta. Exfiltration. Ja, exfiltration, sama. Ja mul on ainult kässer. Ah, ei unusta ära. Jälle ma olen kullaga. Kus oled? Jaa, no. Toilema. Oh, võtan tal scope ette. Oh, night vision. Joo, ma olen ka kullaga. Tavai, me... Näe. Meie mission on quiet. Ah, näe. Silence pistol. Silent mission. Jaa, oota, ma tõmban mängu ajal veits üles. Noh, kurat, tööta. Mida fucki, kui ma talal. Oota, ma panen ka mängu helisi mõttek kord. Tuuni menu, okei. Oh, täiesti piisav. Nii. Kuidas sa kohed üle käima nüüd? Tavai, tule siia. Oota, aga F-iga sa ei ka minu mõelest. F annab ka nuga. Oh, tavai, ma teen lahti. Ah, no okei. Okay. Aha, sorry. Kükita. Ah, jah. Kükita. Miks sa... Ah, X-iga, sorry, ma hakkasin mingit C-t spämma. Oota, kuidas me nüüd teeme seda? Sa lasi seda, kes püsti, ja ma lasin seda, kes ma asen. Okei, tavai. Kolm. No, kolm. Kaks. Üks. Piit pähe laskma. Pekki. Väga tore, jah. Väga tore. Ma oksin samasti mõlemad noaga selle tagant minna. Oleks võinud, jah, tegelikult. Toilema. No? Mine pikkal. Ma võtan kulla asemel praegu. Liigu. Vaat seda. Ma panen pumbaga näkku. Ära või. Ma loen ära, et toi. Siin ei ole kedagi. Ma olen ees. No, okei. Okay. Jälle uks. Ma avan. No. Oi, oi. No siit, ai. See tundub mingi keldri mõte siin alt. Mis sa lähedki pumbaga laivi või? Piste. No ma võtan kas. Kus? Tüüp lendas praegu teise siin otsa. Oota nüüd mink ka. Tuimalt sprinti vähem. Sul on nagu siik ees või? Jah. Ta on siin taga. Videokaamera. see on tegelikult nii silent mission ju. Kuule, midugi nii see häire töötab juba, jah. No, seda pole, ei. Polegi mingit silentit enam. Nüüd võib sprinti. Ossa. Oota, käpa. Ah, okay. Oh, siin on kaks enda. Mis ossu? Oh, siin on mingi end. Tavai, lähme. Oh, ma ei tea, mis... Get me out of here. Ah, okei. Okay. Ei näe, seda venda ma otsismegi. No, see vend ei tööta. Tule nüüd. Oota, tule istrama. Saad aru, vaata, ta lihtsalt seisab. Kuigi ta, mine välja, lasta chillib siin. Kuigi ah, tuleb. Okei. Okay. Ma laen. Toi. No. Saad ka pumbaga või? Jah. Need get out of here before they come back. Toi tule ka või. No, ja nüüd? Ma ei tea. Seda. Kolm kuute. Mouse oh. V. Oh. Protect harm V convoy. Tui. Edu. Ma eeldan, kuna siin on mingid kõrged majad, siis ma eeldan, et siit hakkab kuradi... Oh, G. Okay. Toi, ma lemmik relv.
Oh, sä saat vettä siitä neit käyvä. Mä vitsin eroa. Mis G? G-kolin 6. Oh, kus? Vitsin sit pieltä, kun sen otsaa syö. Dragunov. No jah, pian. Mutta kus sinä mä olin? Okei, sain. Davai. Kus? Tiedätsin. Vittlisin. Kaksi arkea, ketä ei siinä ole. Ei tuo. Nyt laser teki, jos mä olisin teille ketään. Spotti nähdä kaikki. Onkin haike sitä keivissä. Onko sun muuten night vision on vai? Jää. Jaa, lentämme laivi. Oh, se oli mikki kaksi lentäjää. Saatikö maha vai? Sai kõik maas. Noh, kõik on peal. Laen. Tõnud, kuhu ma nüüd minu peal? Ah, okei, need vennad siin rolli võtas, mis. Oh, jah, mida fucki? Oh, hüppa selle peale. Oh, ta on hüppa järgmise peal. Ma hüppan siit peale. Hüppa peale. Kurat. Oota, ma teen lihtsalt leisit natukene. Ma ei viitsi osta. Ma ei näe mitte kedagi. Ma ka mitte. Lihtsalt öeldakse, et RPG. Ah, seal! Maas. Mis asja? Keda nad lasevad? Ah, näe, siin on üks vend. Oh, ui. No, kus sa oled? Kuskil on, näen. Sniperit on ka mingi ülemastel korrusti. Maas. Oh, vaata mingi tüübi teid ükskõr rikkuma. Kus? Kus? Mingi aia peal. Kus? Ne siin. Aja, kadusid ära. Kuraat. Võtet. Oh, take gunner's position. Näe, siin on veel G3. Ai, ei, me peame siin, siia nendesse minema. Miks ma siia pean tulema? Võtet. Ülipädas sisse minek. Jaa, käsi väsis ära. Raputame! Keda sa oled võrta? Ai, padjom! Kus sa oled? Siin. Ja ma olen ees. Palju õnne. Palju. What you are? Sa vahi vasakule, ma vahin paremini. No, okei. No, tere sõitke veel aeglas. Mida fuck ilge liter, kes ei seal? IEDS. Võt midagi, sari. Mingi haiget. Haiget poiss on siin. Ma ei tea, lihtsalt lase kuskile. Oi, see ainuke viga on see, et see üle kuumene. Oh, üks end kuks alla. Oh, üks end glitchib.
üks on lihtsalt nagu läks üles, siis tuli alla tagasi. Näe, jõud siin nagu. Rootsblokk, mingi peri. Tule mingi veel tagasi. See on kõik, ma arvan. Ah, plant explosives. Kus sa kotta, ma plantin. Ei, ma vastu pidi just. No, kuks siis. Oi. Ma hakkasin juba detonitama, oota, ma tahan siin on see, G36. Kui tahad. Oh, siin on enemid. Tuimalt. Ta viskan granna siin. Lase õhkused C4. Uus on raisk. Kena olita hakkas. Mida fucki, get back to the vehicle. Oh, ma olen maas! Okay, relax! Alright, you're looking good! Päris hea. Oh, ma olen... siin on rahvast. Oli. On ikka veel. Mis käin granna sinna? Enter! Ei tööta! Okei, sa oled juba siin. Okei. Mine... No, wow! Ma lihtsalt ei saa sisse. Okei, nüüd sain. Okei, nüüd võtta veel natuke aega, et sisse minna. Uks ikka kinni. Jälle protekti panna. Tule kinni. Mis siin on? No, kurat, tahaks juba ära lõpeta. Ei sa taja nad alla! Mida sa vend? Protekti panu või? Tekki mu kümene selles. Jälle väl... Clear the area. Tõesti. Uus on oma. Siia maija. Ai puts. Ma olen serial. Ma olen kulla peal. Katta mind. See on raisk. Ai, mis asja? Tule, ma iskan granna sinna. Sealt. Vaad siin üleval rõdude peal. Ai, puts. Ma ei tea, see on igalt poolt mingi damage. Flankivad. Siin samas on kaks enda, oli. Ma saan lihtsalt igalt poolt saan kuuli. Tule siia sisse. Ma just jõudsin siia sisse ja siis ma sain näha. See on mingi teine kord just. Oota, mis mõtlesin, et flankivad? Ossa. Ma ei tea, miks see mõtlesin, et pole. Pane üksikutega. Ma ei tea. Vee tähtava jõuta siis. Mis see teeb? Üksik lasutane. Jälle, mis asja? Ma olen jälle maas. Türa külma. See on nagu reaalselt mingi neli vende ja mina olen neist kohe maas. Ai. Kuulsid? Mida? What the fuck are you shooting at? Seda kuulsin. Siis? Wow. Tavai, rushin peal. Kuhu me rushime? Okei, jääb vist ära. PK. Seal on mingi vend. Mis see PK? Mis see PK on? Tänel, seda kuuli pildi. PK. Ei tule ette pildi. Tühi või? Mis toimub nüüd? Tarkunnav.
kus. Mis asja? Headshot. Aa, näe, seal! Vasakul. No ja enam ei ole. Katustil ei ole ka kedagi. Ta võima checkin, et koridorid üle siis lähme. Kuhu? Kuskile. Seal oli ka. Valmu blokeerib pege ja seal üleval. Ah, ta või kata. Oh, mis asja, seal on mingi sõpa kõnki rohkest. Ei, üks mängu, kus all. Kopter, meie oma. Kus sa snaipu said? Siit, seina küljest, seina äärest. Oh, need chopper. Varan, et need ongi kõik. No, kui me chopperi peal juba saame. Näe. No, clear the area. Go, go, go! Get it in there! Tavai, palun. Get to the area. No, tule alla. Ah, see on. Siia. Oi. No, palun, et oleks kõik. Pikk, aga hea. Oh, yes. Väga hea, väga. Emba 7 peaga loht. Oh, näe, nüüd saab neid kahte. Ja, toi. Võiks juba kohet näe värsias. Ja, toi. Ja, toi.